Ising chauba panthoiba noi ani mafam asida lotlaga leiramu ningthaugi lanmi singna ukhradi wa amuk chau thoraklani napan huimiga aiga konung manungda changlaga wanglen thoibigi langla langjin khangdoknaba hotnarurage hoi ipan kaimi la o itaw huimi Itaw kaimi masidi ningthau wangbren soidana oiramgani madi kanana kamdongna halamliba jatno Haujik haiba ngamdri itaw wanglen thoibina haibagi matung innadi ningthau wangbrengi yeknaba leifam thoktabani masida leiriba nupa kai makok panba nupa asina ining thaubu hatpni masi halo si yoradi akoi chelokuna pharani itaw itaw kaimi somda lao Itaw asida sagol thauraga nupa ama chenkrise ningthau wangbren hatpada soidana chenaramgani lao magi matung inarurasi hoi itaw Nang kanano aigi lambi thado o nangna ningthau wangbren hatpani ningthau hatpa nangdi wanglen thoibigi laifam soidana khanglamgani hayo wanglen thoibi kadaida lei wanglen thoibi mani ningthau wanglen hanbagi mamom wanglen thoibi hayo mahak kadaida lei yengu nupa ai nang kanano masak khangde aduga nangna hairiba wanglen thoibiga aiga mari amata lainade aina thiraklibaside ningthau wangbren bo hatlamba chinglen sana haiba nupa aduni nang aigi lambida ayet papiraklanu kari haiba ningthau wangbren bo chinglen sana na hatli haiba mani haujik aina chatliba sisu chinglen sanagi khunggun liba chatlibani ngai kho hayo nipa nang kanano ai kairong bani ningthau wangbren gi achanba manai ni kairong ba adudi nangna aingonda oidaba ngangbani nanggi ningthau wangbren na wanglen thoibibu hatkadabagi question chen aduna lakpani wanglen thoibigi laifam nangna soidana khangani aina hairiba sei thajabiu ai wanglen thoibi kadaida lei haiba khangde aduga wanglen thoibi bo chinglen sanana pharam loi hainingai su leite kari haiba wanglen thoibi bo
ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯅ ꯐꯥꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯩ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯊꯤꯗꯣꯛꯂꯒ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯔꯒ ꯈꯪꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯁꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯎꯅꯔꯒ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯈꯪꯗꯣꯛꯂꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯃꯛꯄꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗꯤ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯃꯪ ꯊꯤꯖꯕꯅꯤ ꯁꯔꯣꯏ ꯉꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯍꯦꯟꯖꯥꯝꯕꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯐꯪꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯅꯥꯄꯜ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯅꯣꯡꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯏꯌꯥ ꯏꯇꯥꯎ ꯍꯨꯏꯃꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯜꯂꯝꯂꯒꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯔꯛꯑꯣ ꯏꯌꯥ ꯌꯥ 이야, 까도옴다 잣크라바잣노. ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯍꯟꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯁꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯨ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯆꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯗꯨ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯀꯟꯕꯗ ꯃꯍꯩ ꯍꯩꯕꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯅꯪꯅ ꯅꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯅ ꯀꯜꯂꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯝꯕ ꯑꯃ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯕꯨꯛꯆꯦꯜ ꯄꯤꯛꯄ ꯂꯧꯅꯝ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯅꯃꯪꯗ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯪꯂꯨꯔꯅꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯅꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯅꯪꯅ ꯀꯤꯍꯜꯂꯒ ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯧꯅꯝ ꯇꯧꯕꯅ ꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯩꯅ ꯀꯅꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯡꯂꯨꯈꯤꯗꯒꯦ ꯂꯥꯎ ꯅꯪ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯂꯥꯎ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯄꯥꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯔꯣ ꯅꯪ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯏꯈꯨꯔꯥ ꯋꯥꯡꯕ꯭ꯔꯦꯟꯕꯨ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯈꯨꯠꯃꯛꯅ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯪꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯐꯅ ꯀꯟꯗꯨꯅꯁꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯕꯨ ꯈꯨꯗꯨꯝ ꯆꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯀꯥꯟꯅꯔꯤꯒꯦ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯂꯥꯛꯎ ꯅꯔꯤꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎ ꯆꯤꯡꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥ ꯏꯌꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯗꯨꯅ
ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯂꯤꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯏꯌꯥ ꯀꯩꯔꯨꯡꯕ ꯅꯪ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯔꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ